Ini hasil kerjaan yang kemarin ya, kulkasnya yang 4 pintu kemarin naik oli. Nah ini kita lihat hasilnya. Wow, udah beku, esnya udah jadi tuh, udah beku semua. Kemarin kejadiannya naik oli ini kulkas, langsung kita eksekusi flashing, terus kita vakum, isi ulang lagi. Nah ini udah bagus kulkasnya, udah dingin ya, esnya udah jadi tuh. Kulkasnya 4 pintu ya, mantap. Belum ada ganti-gantian. Posisinya cuma tidak dingin karena disebabkan naik oli ya. Kita flashing, nah ya, terus kita isi ulang kembali freonnya. Sekarang sudah jos. Terima kasih.